Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Gesitt der mech? Héiert der mech? Klappt et? D'Foto ass do an den Toun och. Super. A ween ass dann am Chat? Keen. Ech si pünktlech, et ass 21 Auer. A ween ass do? Keen. Kee wëll mat mir Lëtzebuergesch léieren. Ech si ganz eleng. Jo. Wat waren dat Zäite fréier, wann ech an den Chat koum. Et ass ëmmer nach keen do. Voilà, hutt der mech all vergiess. Jo, wat waren dat nach Zäiten, wann ech fréier an den Chat koum an war alles voller Leit. Ech hoffen ech hunn näischt falsch gemaach. Ech hu awer alles richteg agestallt. Et weess een ni. Ass keen do? Two people watching now. Iergendee muss do sinn, och wann en näischt seet. Et ass iergendeen, iergendeen ass dobaussen an dee kuckt elo. Maja, also haut si mer den 13. Juli 2020. Et ass elo zwou Minutten op 9. An normalerweis fänken ech dann de Videochat u mat enger Foto. An déi Foto gesitt der jo hei. An da stellen ech d'Fro, Wat gesitt der op där Foto? Da maan ech de Logo mol ewech. Sou. An dann schreiwen fir gewéinlech d'Leit wat se op der Foto gesinn. An d'Katja ass do. Merci Katja, merci Katja. D'Katja huet net vergiess. Et funktionéiert also. Katja, héiers de mech? Katja, gesäis de mech? Klappt et? Maja, Katja, wat gesäis du dann do op der Foto? Kriss de klenge Privatcours. Wat ass dat do? Wat ass dat do? Wat ass dat do? Wat ass dat? Wat ass hei vir? Voilà, wat, wat, wat sinn dat fir Saachen, déi s de do gesäis? D'Katja schreift, Gär geschitt. Ja, wat gesäis de dann do? A weess de vläicht wou dat ass? Ech hoffen net, well da gëtt d'Saach awer ganz suspekt. Kaitlyn ass och do, moien. Schinnen? Jo. Mee Schinne vu wat? Vun engem Zuch oder wéi nenne mer dat? Dat ass e Spill. Salut Roberto. Bierger, am Hannergrond sinn d'Bierger, jo. Si mer zu Lëtzebuerg? An der Schwäiz? Ah, moie Gisèle. Nee Katja, mir sinn net an der Schwäiz, awer net wäit ewech. Net wäit ewech. Mee dat ass e Spill, dat der och op der Schueberfouer fannt, normalerweis. An dat do, dat nenne mir e Weenchen. Nee, dat si keng Knuppautoen. Am Engleschen ass et e Rollercoaster. A mir soen dofir eng Achterbunn. An am Franséische mengen ech nennt een dat. Montagne russe? Eng Achterbunn. Voilà. An dee Mann do ass ganz alleng, sou wéi ech virdrun a mengem Videochat. Ähm, Katja schreift also entweder Frankräich oder Éisträich. Bravo. Dat ass tatsächlech Éisträich. An ech hunn déi Plaz och net kannt. Ech wollt eigentlech just eppes weise mat enger Achterbunn. An da weisen ech iech dat. Voilà. Mir sinn am Erlebnispark Familienland. Freizeitpark Familienland. Ah, mäi Logo blockéiert, meng Kamera blockéiert. Do. Freizeitpark Familienland an dat ass bei zu Sankt Jakob in Haus. Jo, kuck wann ech erauszoomen, da gesäis de Sankt Johann in Tirol an nach e bëssen an nach e bëssen an nach e bëssen. An hei ass Éisträich, Liechtenstein an hei ass Lëtzebuerg, Zone orange. Moie Sarah, Merci fir de Besuch. Voilà. An haut si mer also hei an Éisterräich. Iwwert déi Stad hunn ech elo näischt am Wikipedia fonnt, am lëtzebuergesche Wikipedia. Déi Stad heescht Sankt Jakob in Haus. Dat ass eng Gemeng mat 783 Awunner am Bezierk Kitzbühel an Tirol, Éisträich. Voilà. Also do wunne lo net vill Leit, mee si hunn esou eng Achterbunn, esou e Fräizäitpark an déi Foto war op Unsplash an dofir hunn ech se geholl. Mol eppes anescht. Cool, dat ass wéi Izeg, 78 Prozent Coronafäll. Izig. Ok, moie Michèle. Moie Larsol, Merci fir meng Geschicht gëschter. Jo, fir déi wou gëschter dobäi waren, iert ech et vergiessen, d'Larsol huet mer eng Erklärung geschéckt. I had more mistakes than I thought, Nee, Larsol, but you are always so kind about it. Nee, Larsol, dat war e Schéinheetsfeeler. To clarify, there were still Leider descendants in the house. Also an deem Haus, wat si kucke gaange sinn, do hunn nach Leit vun der Famill Leider geheescht. So I did visit with those who lived there, but Now but they were related, jo dat war also Famill, we have the same great great grandfather. Merci Larsol, dann ass dat och gekläert. D'Katja freet, Wie schreifs du Achterbunn? Voilà, esou. Achterbunn oder Achterbahn. Achterbunnen, Achterbahnen. An ech duecht, ass mol eppes anescht. An da fannt der et och net direkt. Mee d'Katja war relativ séier bei Éisträich, dat war jo scho mol gutt. Mee déi Stad, ech menge Katja, do waars de awer nach net, he? Bon, also gi mer zeréck an de Wikipedia. St. Jakob in Haus. Dann, jo, iwwer Éisträich, doriwwer, dat ass e wonnerschéint Land, iwwer dat hu mer och hei elo nach net vill geschwat. Ech weisen Iech just den Ufank, well dat ass rise, rise, risegrouss am lëtzebuergesche Wikipedia. Ech war och iwwerrascht, kënne mer net alles behandelen. Éisträich, D'Republik Éisträich ass e federale Staat a Mëtteleuropa. D'Land ass zanter 1955 Member vun der UNO an zanter 1995 Member vun der Europäescher Unioun an hat do och d'Presidence wärend dem zweete Semester 98, am éischte Semester 2006 an am zweete Semester 2018. Nërdlech grenzt Éisträich un Däitschland an Tschechien, am Osten un d'Slowakei, Tschechien, Slowakei, Däitschland an un Ungarn, do ware mer jo gëschter, Ungarn, am Süden u Slowenien an un Italien an am Westen un d'Schwäiz an u Liechtenstein. Wow, also Éisträich huet ganz vill Noperen. Moien Ashit. An dann hutt der hei eppes Klengs iwwer d'Geschicht vun Éisträich. Ma, kënnt der jo da liesen. Jo, déi verschidden Etappen an d'Landschaften, d'Geographie, d'Klima. 8,2 Milliounen Awunner, ëmmerhin. Onofhängegkeet de 27 Juli 1955. Iwwer d'Politik, d'Ekonomie, d'Bevëlkerung a Sprooch. An dann d'Perséinlechkeeten. Da kucke mer eis mol Sprooch un. Däitsch ass d'Amts a Mammesprooch vun ongeféier 98 Prozent vun der éisträichescher Bevëlkerung. Also Däitsch spillt eng ganz grouss Roll an Éisterräich. Moien No Longer Listless. Vill Krich mat Polen. Ah sou. Ech hoffen ech provozéieren awer elo näischt. Wou, wou war dat da elo mat der Sprooch? Jo. Also, Däitsch ass d'Amtssprooch a Mammesprooch vun ongeféier 98 Prozent vun der éisträichescher Bevëlkerung. Et gëtt zwar keng éisträichesch Héichsprooch, mee déi éisträichesch Variant vum Houdäitschen, Hochdeutsch, weist dach verschidden Ofwäichunge vun de Varianten, déi an aneren däitschsproochege Länner benotzt ginn. Dës sinn am éisträichesche Wierderbuch zesummegefaasst. Ah, si hunn hiert eegent Wierderbuch, they have their own dictionary, ils ont leur propre dictionnaire, a stinn iwwer dem Duden als amtlecht Reegelwierk. Ah, dat, dat ass iwwert dem Duden. So, it's more important than Duden. C'est plus important que le Duden. Déi däitsch Sprooch gëtt villfach a Form vun engem vun de villen uewerdäitschen Dialekter geschwat, déi zu de Mondaartfamille vum Alemanneschen, Bayreschen, gehéieren. Bon. An da kënnt nach e ganze Koup. An natierlech huet Éisträich och e puer ganz aussergewéinlech Perséinlechkeeten. An Wat soll ech dozou vill soen? De Wolfgang Amadeus Mozart. 1756 gebuer a 1791 gestuerwen, de Wolfgang ass also net besonnesch al ginn. De Joseph Haydn. De Franz Schubert, den Anton Bruckner, majo dann, ah den Herbert von Karajan, dee war och Éisträicher, ok, den Nikolaus Harnoncourt. Mee mir hunn awer och méi zäitgenëssesch Sänger a Museker, do hu mer de Peter Alexander, deen ass 2011 gestuerwen, den Udo Jürgens, deen ass 2014 gestuerwen, awer och scho 6 Joer, an natierlech den Hans Hölzel alias Falco. Leider gëtt et déi Säit net. An de Falco huet e Lidd gesongen, dat huet Amadeus geheescht, Amadeus, Amadeus, Amadeus. An dat war Nummer eent an Amerika. Ah jo, dat waren nach Zäiten. De Robert Musil, fantastesch. Wéi gesot, der kënnt Iech dat jo ukucken, ganz interessant. Jo, waart Dir schonn eng Kéier an Éisträich? D'Katja schreift, si si béis. Oh Katja, jo. Wat soll ech soen? Du kanns elo net, well eng Persoun eben esou war, wéi se war. schlussfolgeren, conclure, en déduire, dass jiddwereen esou ass. Larsol, Mozart ass e musikalescht Genie. Jo. Larsol schreift och, datt déi Geschicht mam Haus e klengt Wonner ass. Jo, well d'Larsol huet vill gebiet an wéi ass et scho méi, push, pray until something happens. An dunn ass, wéi duerch e Wonner, huet d'Larsol d'Heemechtshaus vu senge Virfare gesinn. D'Gisèle schreift, Merci Larsol fir d'Geschicht, si war ergräifend. Gisèle, wow! Kitzbühel. D'Katja schreift, Ech war zu Wien an an den Tirol fir Ski ze fueren. Wow. Du bass jo nonstop on the road again. Dat muss jo schrecklech si fir dech elo dee Confinement. Schonn esou vill Méint ëmmer doheem. Jo, no longer listless Kitzbühel, tiptop. Wat hunn ech nach fir iech preparéiert? Zu Kitzbühel ass super schéin. Jo zu Kitzbühel, ma dat ass jo flott Thema, flotten Iwwergang zum nächste Punkt deen ech fir iech preparéiert hunn. An zwar gëtt et am lëtzebuergesche Wikipedia, wow, en Artikel iwwert de Covid 19. Dat ass jo awer eng kleng Sensatioun. Normalerweis si mer an esou Saachen ëmmer 50 bis 60 Joer minimum hannendran, awer mir hu schonn am Wikipedia e Covid 19 Artikel. An ech liesen Iech deen awer elo net ganz vir, well et ass risegrouss. Covid 19 oder Covid 19 fir Coronavirus Disease 2019 ass eng viral Krankheet, déi vum Coronavirus SARS-CoV-2 verursaacht gëtt. An hei ass esouguer eng Foto vum Coronavirus. An déi Foto do, déi fannt der op Unsplash. A well well se do gratis ass, benotzt jidderee se. Voilà. D'Krankheet gouf fir d'éischt am Joer 2019 an der chinesescher Stad Wuhan beschriwwen a verbreet sech duerch Drëpseninfektioun. Drëpsen, déi gute Lett. Jo, Katja, ech ka mer virstellen, dass Kitzbühel där gefält. Super schéin, he? Do sinn the beautiful people, he? An och hei, Money, money. Jo, dat ass normal. D'High Society. Jo, an dann den 11 Mäerz 2020 huet d'WHO, d'World World Health Organization, d'Weltgesondheetsorganisatioun, déi weltwäit Ausbreedung vum Virus offiziell zur Covid 19 Pandemie erkläert. Symptomer an Heefegkeet, Virsiichtsmoossnamen, voilà, hei hutt der d'Symptomer an d'Heefegkeet, normal Symptomer, Féiwer, dréchenen Houscht, Middegkeet, a schwéiere Fäll héicht Féiwer, bluddegen Ausworf, manner wäiss Bluttkierpercher, Niereversoen, ongewéinlech Symptomer. Kappwéi, Nues verstoppt, Halswéi, Schläimausworf, c'est du crachat, kuerzen Otem, Péng a Muskelen a Gelenker, Frissonen, ass kal, Iwwelzegkeet an oder Katzen, ah jo, Katzen, dat erënnert mech un. D'Sarah, oder wee war dat, wou och gemengt, ah, mat Katzen eng Kéier eppes hat, an Duerchfall, Diarrhée. Symptome vu, Symptomer, géing ech soen, vun der Coronavirus-Krankheet Covid 19. A wat interessant ass, wann Der elo op déi Grafik hei klickt, voilà, da gesitt Der se esou, an do steet dann, dass dat de Mikael Häggström an esou weider ass. Awer nach besser ass, wann der nach eng Kéier drop klickt, dann hutt der se op Englesch. Ween hätt dat geduet? Who knew? A wann en eng Kéier drop klickt, ech weess et net. Voilà. Covid 19. An Dir hutt och äh, äh, ja, also do sinn dann d'Symptomer mat de Prozenter, wéi dacks dat virkënnt. Gelenkschmierzen, Schmierzen, Gele Péng, Péng, Gelenk, Pénk, Péng, Gelenk. Dat ass Articulation, jo, oder Articulation, Joint between bones, ja. An do hutt Der och, jo, d'Virsiichtsmoossnamen, d'Zuel vun infizéierte Persounen ouni Sécherheetsmoossnamen, d'Kapazitéit vum Gesondheetssystem, d'social, sozial Distanzéierung. An si hunn och eng Rubrik, kuckt och, Covid 19 Pandemie a Covid 19 Pandemie zu Lëtzebuerg. Dat interesséiert eis jo. An do gesitt der de Verlaf vun der Krankheet dann hei zu Lëtzebuerg, schéin alles opgezielt mat deene verschiddene Phasen. An am Moment si mer an der véierter Phas. D'Spillplaze sinn erëm op a Kanner ënner 13 Joer mussen dobausse keng Mask unhunn. An de Restaurante kënnen erëm bis zu 10 Leit un engem Dësch sëtzen. Rassemblementer mat méi wéi 20 Persounen, ob bei Evenementer an engem oppenen oder zouenen Etablissement, sinn erëm erlaabt, ënner der Konditioun, datt et Sëtzplaze fir jidderee gëtt. You have to be able to sit down, il faut pouvoir s'asseoir. Wa keng zwou Meter Distanz garantéiert sinn, muss jiddereen eng Mask un hunn. En Evenement ass alles, wat geplangt, ofgeschwat, organiséiert ass a sech net spontan erginn huet. Doheem kann een erëm esou vill Leit empfänken, wéi ee Plaz huet. Ah bon, autant de gens que il y a de la place, on peut accueillir chez soi, so you can welcome as many people as you have room in your house. Bis 20 Leit kënne mat Mask beienee stoen. Bei méi wéi 20 Leit muss jiddereen eng Sëtzplaz hunn an eng Mask undoen, wa keng zwee Meter Ofstand agehale ginn. Also bis 20 Leit braucht der keng Mask, si kënnen, you can. Awer wa méi wéi 20 Leit, da muss eng Sëtzplaz do sinn an eng muss een eng Mask unhunn. falls keng zwou Meter Ofstand agehale ginn. Am Auto oder an der Camionnette musse Leit aus verschiddene Stéit nach ëmmer d'Mask unhunn. Am ëffentlechen Transport besteet weiderhi Maskepflicht. Schläimausworf, Blood clots, increased risk of even in people otherwise virtually symptomless. Merci no longer listless. L'Arsol schreift, Katja, du hues e fantastescht Liewen. D'Katja ass eise Superstar. Jo, rtl huet de 17 Juni gemellt, datt no Informatioune vum Staatsministère Maskeflicht an Autoen opgehuewen ass. Et ass opgehuewen, donc on a annulé le port obligatoire du masque. Den Educatiounsminister huet den 19 Juni ugekënnegt, datt vum 29 Juni un d'Schüler an der Grondschoul an am Secondaire erëm zesummen an d'Schoul ginn. D'Gruppenopdeelung A a B gëtt deemno ofgeschaaft, awer d'Horairë vun 8 bis 13 Auer bleiwe bestoen. Jo, an elo hu mer jo e bëssen d'Resultat. Dat heescht, et ass immens an d'Lut gaangen a Lëtzebuerg ass am Moment op der Zone orange, banned country. Jo, dann hutt Der hei d'Infektiounsfäll, schéin alles. Wow, wat eng Aarbecht! Bal 5.000! Woah cool mat enger Animatioun, ass dat net super? Wéi hu se dat da gemaach? Nice! Not thrilling but nice. Nei bestätegt Infektioune pro Dag zu Lëtzebuerg. Oh do waren der awer vill, 263, wéini war dat dann? Am Mäerz. An do ass et schéin erofgaangen bis op zwee, eent, jo, do hu mer gemengt, sou, elo hu mer et gepackt. An wat ass elo? Katastroph! Et geet erëm an d'Lut, 83. An haut 31. Et ass erëm e bëssen erofgaangen. Voilà, ech setzen Iech de Link an de Wikipedia, an de Videochat. Also ech fannen dat super gutt. Ech sinn einfach nëmmen e Fan vu Wikipedia. Ech weess net. Iergendswann mierken ech vläicht och, dass dat awer net esou gutt ass, mee am Moment fannen ech dat super. Voilà, dat kënnt der iech dann ukucken, Wikipedia-Artikel iwwer de Coronavirus zu Lëtzebuerg. Huet een eng Fro? Nee, maja, wann dann keng Fro ass, dann hunn ech fir haut en Audio-Exercice preparéiert. Ah jo. An zwar, wéi maan ech dat elo? Ja, ech weisen Iech den Exercice, dat ass méi einfach. Dir héiert den Exercice an da setzt der wann ech gelift d'Nummer virdrun. Maacht einfach d'Nummer eent, zwee an dat Wuert wat feelt. Dir héiert d'Wuert, dat ass meeschtens e Verb an ech verbesseren dat dann hei. Wéi vill Leit sinn der elo am Videochat? Ah awer 16, wow, villmools Merci. Ok, maache mer dat esou. Ech muss just oppassen, dass dat mam Toun richteg klappt. Ginn ech bis eraus, sou. An ech mengen, ech maachen och d'Kamera aus, déi braucht der jo elo net. Also fëllt de Lückentext wann ech gelift aus. Ech maachen e grouss, sou, ass schéi grouss. An do hutt der déi verschidde Sätz. Et sinn der 13, 13 Sätz. An wann der eppes héiert, dann fëllt et wann ech gelift aus. Sarah schreift, Et gëtt eng politesch Kris a Bulgarien, dat ass ganz schlëmm. Michèle schreift, Ech muss mäi Brëll undoe fir déi kleng Wierder ze gesinn. Am Wikipedia, jo. Ah, entschëllegt, ech hätt misse méi grouss maachen. Jo, Bulgarien, wou ass eise Frënd den Alexander? Net do? No longer Listle schreift, Cause of death in the world now, éischtens Diabetes, zweetens Tuberkulos an drëttens Covid 19. Jo, also ech ech ginn Iech da lo d'Audiosdatei fir ze lauschteren an da kënnt der et richteg ausfëllen, he? René, René, ech hu meng Posch verluer. Reeg dech dach net op. Iwwerlee mol, wou waars de dann? Ech war de Moien op der Foire. An der Entrée hunn ech mäi Billjee gesicht, do hat ech d'Posch nach. Wou waars de dann iwwerall? Fir d'éischt war ech beim Stand vun der Post. Do hunn ech mer eng Internetsadress opgeschriwwen an ech hunn de Brëll aus der Posch geholl, dat weess ech genee. An duerno? Der zweeter Hal hunn ech bei engem Concours matgemaach, weess de, fir eng Rees ze gewannen. Ech hunn e Bic gebraucht, dee louch an der Posch. A stell der mol vir, do hunn ech d'Caroline erëmgesinn an ech hunn hatt agelueden, fir eppes z'iessen. Dunn hat ech d'Posch nach, well ech hu s'opgemaach an ech hunn de Portmonni erausgeholl. An du hues se net am Restaurant stoe gelooss? Ma neen, géint zwou Auer huet d'Isabelle ugeruff an den Handy war jo an der Posch. Wéini bass dann an d'Stad komm? Ma géint 4 Auer. Ech hunn e Film beim Fotograf ofginn, do hat ech se nach. Dono huet et ugefaang ze reenen an ech sinn nach séier an d'Botzerei gelaf. An den Ticket war jo an der Posch. An du sinn ech heihi komm. Ma dann hues de jo vläicht an der Botzerei leie gelooss. Déi ass elo zou. Komm mir ginn direkt bei d'Police. Voilà, e puer Leit hunn ausgefëllt, dat ass super. Stéphane ass do. Moie, gi mer surfen op déi zweet Well? Nee. Jo, et ass esouguer een huet den 12 fonnt. Da lauschtere mer nach eng Kéier. Schreift einfach, wat der héiert. Der musst net alles schreiwen. Der hutt jo schonn ee. Do, wou der eppes scho geschriwwen hutt, ass net schlëmm. Schreift einfach do, wou nach eppes feelt. An da verbesseren ech dat herno. Sou, da maan ech hei. René, René, ech hu meng Posch verluer. Reeg dech dach net op. Iwwerlee mol, wou waars de dann? Ech war de Moien op der Foire. An der Entrée hunn ech mäi Billjee gesicht, do hat ech d'Posch nach. Wou waars de dann iwwerall? Fir d'éischt war ech beim Stand vun der Post. Do hunn ech mer eng Internetsadress opgeschriwwen an ech hunn de Brëll aus der Posch geholl, dat weess ech genee. An duerno? Der zweeter Hal hunn ech bei engem Concours matgemaach, weess de, fir eng Rees ze gewannen. Ech hunn e Bic gebraucht, dee louch an der Posch. A stell der mol vir, do hunn ech d'Caroline erëmgesinn an ech hunn hatt agelueden, fir eppes z'iessen. Dunn hat ech d'Posch nach, well ech hu s'opgemaach an ech hunn de Portmonni erausgeholl. An du hues se net am Restaurant stoe gelooss? Ma neen, géint zwou Auer huet d'Isabelle ugeruff an den Handy war jo an der Posch. Wéini bass dann an d'Stad komm? Ma géint 4 Auer. Ech hunn e Film beim Fotograf ofginn, do hat ech se nach. Dono huet et ugefaang ze reenen an ech sinn nach séier an d'Botzerei gelaf. An den Ticket war jo an der Posch. An du sinn ech heihi komm. Ma dann hues de jo vläicht an der Botzerei leie gelooss. Déi ass elo zou. Komm mir ginn direkt bei d'Police. Voilà, war dat net spannend? Also, wat hutt der mer da Schéins dohinner geschriwwen? Ja, déi Nummer eent ass verluer. Déi meescht hu verluer geschriwwen. Ja, verluer, eent, verluer. Also, René, René, ech hu meng Posch, dat ass d'Verb verléieren an de Participe passé ass verluer. I lost my handbag. J'ai perdu ma sac à, mon sac à main. Reeg dech dach net op. Iwwerlee mol, wou waars oder waars? Waars mat zwéin a. Wou waars de dann? Where have you been? Tittiuuh. D'Fra seet, ech war de Moien op der Foire. An der Entrée hunn ech mäi Billjee gesicht. I was looking for my ticket. J'ai cherché. Do hat ech d'Posch nach. Michèle schreift léiere gelooss. Nee, et ass leie gelooss. Léieren, c'est apprendre. René, wou waars de dann iwwerall? Fir d'éischt war ech beim Stand vun der Post, Positioun, beim Stand, Dativ. Do hunn ech meng Internetsadress opgeschriwwen, dat ass d'Verb opschreiwen, an ech hunn de Brëll aus der Posch geholl, I took it out of the bag. Dat weess ech genee. An duerno, an der zweeter Hal hunn ech bei engem Concours matgemaach, weess de, fir eng Rees ze gewannen. Ech hunn e Bic gebraucht, I needed a pen. Dee louch, dat ass den Imparfait vum Verb leien, was lying in the handbag, louch an der Posch, Positioun weiblech. A stell der mol vir, do hunn ech d'Caroline erëmgesinn an ech hunn hatt agelueden, je l'ai invitée, fir eppes z'iessen. Dunn hat ech d'Posch nach, well ech hu se opgemaach an ech hunn de Portemonnaie erausgeholl, took it out the purse. Wat schreift de Stéphane? Et gëtt iwwerall Sauerei. Et gëtt iwwerall déi Sauerei, déi Sauerei mam Corona. René, an du hues se net am Restaurant stoe gelooss? Ma neen, géint zwou Auer huet d'Isabelle, dat ass d'Verb uruffen, ugeruff an den Handy war jo an der Posch, Position dative. René, wéini bass de dann an d'Stad komm? Dat ass Mouvement, Hëllefsverb sinn. Ma géint 4 Auer. Ech hunn e Film beim Fotograf ofgeginn oder ofginn. Dat ass ofginn. Do hat ech se nach. Se, dat ass de Pronom fir d'Posch. Weiblech. Duerno huet et ugefaang ze reenen an ech sinn nach séier an d'Botzerei gelaf, dat ass eng Beweegung, ech si gelaf, an den Ticket war an der Posch an du, dat ass. Dunn, and then, et ensuite, sinn ech heihi komm, ici, je suis venu ici, I came here. Ma dann hues de se jo vläicht an der Botzerei leie gelooss, so maybe you left it at the Botzerei, Botzerei, le cinq à sec. Déi ass elo op oder zou? Tjo, déi ass zou. Komm mir ginn direkt bei d'Police. Jo, de Stefan schreift, d'Madame panikéiert. Dat ass mäin Exercice an da kucke mer d'Léisung. Dat ass aus dem Buch Lëtzebuergesch fir all Dag, Lektiounen 9 bis 16. Also, verluer, den Exercice heescht verluer, perdu, lost. We are lost in music. Fantastesch, alles richteg! D'Banannefamill ass mega happy! Dance, Party nonstop wéi zu Nice an de Pressing, jo. Bon, ech proposéieren, dass der nach eng Kéier déi ganz Geschicht elo lauschtert, schéi grouss an. Kënnt der nach eng Kéier genee nolauschteren an iech konzentréieren op déi gréng Wierder. Ok, also ech maache mäin Toun an. René, René, ech hu meng Posch verluer. Reeg dech dach net op. Iwwerlee mol, wou waars de dann? Ech war de Moien op der Foire. An der Entrée hunn ech mäi Billjee gesicht, do hat ech d'Posch nach. Wou waars de dann iwwerall? Fir d'éischt war ech beim Stand vun der Post. Do hunn ech mer eng Internetsadress opgeschriwwen an ech hunn de Brëll aus der Posch geholl, dat weess ech genee. An duerno? Der zweeter Hal hunn ech bei engem Concours matgemaach, weess de, fir eng Rees ze gewannen. Ech hunn e Bic gebraucht, dee louch an der Posch. A stell der mol vir, do hunn ech d'Caroline erëmgesinn an ech hunn hatt agelueden, fir eppes z'iessen. Dunn hat ech d'Posch nach, well ech hu s'opgemaach an ech hunn de Portmonni erausgeholl. An du hues se net am Restaurant stoe gelooss? Ma neen, géint zwou Auer huet d'Isabelle ugeruff an den Handy war jo an der Posch. Wéini bass dann an d'Stad komm? Ma géint 4 Auer. Ech hunn e Film beim Fotograf ofginn, do hat ech se nach. Dono huet et ugefaang ze reenen an ech sinn nach séier an d'Botzerei gelaf. An den Ticket war jo an der Posch. An du sinn ech heihi komm. Ma dann hues de jo vläicht an der Botzerei leie gelooss. Déi ass elo zou. Komm mir ginn direkt bei d'Police. Voilà, dräimol. Larsol freet, Kanns du eis d'Buch weisen? Jo, kann ech. Dat Buch heescht Lëtzebuergesch fir all Dag an dat gëtt elo ersat. Voilà, dat ass dat do. Dat ass vun 9 bis 16. Dat do ass vun 1 bis 8. Oh! Do sinn ech jo schonn. Jo, ech kann Iech och de Link dozou schécken. Dat war ëmmer elo dat offiziellt Buch beim Institut National des Langues fir Lëtzebuergesch ze léieren, dat blot an dat gréngt Buch. An hei ass de Link fir den Exercice, da kënnt der nach eng Kéier trainéieren. Ah, de Stefan deet mech laachen bei deem ganze Misär. Ähm, Stefan, dës Kéier si mer an Éisterräich. Villmools Merci Jérôme, ganz interessant. No Longer Listle schreift, e gudden Exercice, dat freet mech. Den Alexandre ass do! Moien Alexandre, ass dat wouer, et gëtt eng grouss Kris a Bulgarien? Seet d'Sarah. De Stéphane seet, mëttlerweil wier et flott fir der Madame eppes ze drénken ze ginn, Gentleman. Jo, no all deene Joeren. René, René, ech hu meng Posch verluer. No longer listless freet, Ass d'Police net zou wéinst dem Coronavirus? Si hunn Masken un, wéi den Donald Trump. De Stefan invitéiert d'Madame fir eppes drénken ze goen. Super. Jo, dann och nach eng Kéier e ganz grousse Merci un d'Gisèle, wat jo och hei am Videochat ass, well d'Gisèle huet den Text ofgetippt. Merci Gisèle, dat mécht et vill méi einfach en dann online ze setzen, ass jo kloer. Voilà, léif Frënn, huet een eng Fro? Fannt der esou Exercicer flott mat Audiodatei fir auszefëllen? Dann wollt ech Iech awer och nach e bësselchen eppes iwwert d'Aktualitéit hei zu Lëtzebuerg weisen. Firwat hunn ech dat dann néierens op? Ech maachen d'Fënsteren ëmmer all zou, well wat hu mer dann hei Schéins? Oh, mäi Computer ass bei 100 Prozent, dee brécht nach zesummen. Ech hunn ze vill Fënsteren op. D'CGFP mécht Appell un d'Regierung. D'CGFP, dat ass d'Gewerkschaft vun der Fonction publique. Fanger ewech vu soziale Verschlechterungen. Keng sozial Verschlechterungen. On va pas Verschlechterungen. Kucke mer Melodie. Verschlechterungen. Rendre plus mauvais, Verschlechterung. Détoriation, deterioration, decline, pas de détoriation, dégradation euh, sociale. On touche pas. Touche pas à nos acquis sociaux. Alexandre seet, Haha, weess leider net. Bulgarien huet esouguer keng Grenz mat der Ukrain. No longer listless schreift, Merci Gisèle, jo, dat ass léif. Sarah schreift och, Merci. Lars, Larsol och. Jo Gisèle, an d'Gisèle seet, Gär geschinn. Jo, wa jiddwereen e bësselchen hëlleft, hä, da gëtt de Videochat och méi interessant. Dann, Drogen op der Gare, csv an DP, méi Police a Gesetz applizéieren. Ah, dat sinn ëmmer nach Problemer. Coronavirus zu Lëtzebuerg, Vun 3.043 Tester waren der 31 positiv, 11 weider Leit am Spidol. Loyeren zu Esch an Déifferdeng méi deier wéi zu Bréissel, C'est plus cher à Esch, à Differdange qu'à Bruxelles. Serie un Trickdéifställ bei eelere Persounen, Trickdéifställ, Déifstall c'est des vols et trick c'est avec des astuces, donc on essaye de cambrioler les gens un peu plus âgés. An da, wat hu mer dann hei nach? Ah, dat ass eng nei Serie op rtl, déi heescht Vakanz doheem, Episod Nummer eent aus der Stad. Robert Koch Institut, Gëllt Lëtzebuerg geschwënn als Risikogebiet? D'Uergel an der Kathedral gëtt restauréiert, aus dem leschte Lach gepaff, ça sifflait du dernier tour, donc ça allait plus. Oh, Ziichtung zu Lille, 20.000 Jippelcher stierwe bei Brand. Jippelcher, e Jippelche, schrecklech, 20.000 Jippelchen, e Jippelchen, des poussins. Young Birds, Chicks, 20.000 lors d'un feu. An hei ass Lëtzebuerg gëtt elo als Zone orange aklasséiert. 343 Leit, déi dat kommentéiert hunn. A Partyen op Mallorca, op Mallorca, net zu Mallorca, op Mallorca. Angscht virun zweetem Ischgl. Voilà. Wat fir en Exercice solle mer da kucken nach? Hunn nach e bëssen Zäit. Vakanz doheem aus der Stad. Allez hop, kucke mer eis dat un. Dat ass déi nei Serie vun rtl, Vakanz doheem, Episod Numero eent aus der Stad mat hirem Superstar-Animateur, dem Här Spogen. Sinn dat Braceleten oder wat huet deen do? Oh mei, oh mei, hien ass modern. An kuck mol, wéi schéin d'Wieder, Social Distancing selbstverständlech. D'Geschicht vun der Stad, en alen Hues aus dem Gronn an d'Bedreiwer vum Souvenirshop am Portrait an e bekannte Guide am Interview. De Quartier vum Gronn, Mir hunn Andréck aus dem Gronn gesammelt an ee Betrib, dee schonn zënter 35 Joer hei doheem ass, besicht. Oh, do si vill Leit, he? An hei huet, oh, de Souvenirshop am Portrait, Gëlle Fra zu Lëtzebuerg, 22 Euro. Maja, hu si dann och. E Banannejupp an der Fënster. Ech verkafen dee fir, fir, wéivill soll ech e verkafen? 20.000 Euro. Ee, ee, ee Banannejupp fir 20.000 Euro. Zwee Lëtzebuerger bedreiwe schonn zënter Joren de Souvenirshop bei der Gëlle Fra. Mir ware se besichen an erzielen iech hir Geschicht. Vakanz doheem, wéi eng Argumenter schwätzen dach fir? Dat ass interessant, he, dee Plastik do ronderëm de Mikro. Mir hunn d'Passanten an der Stad gefrot, wat hinnen dëse Summer virschwieft. Ce qu'ils ont comme idée, what they have as an idea for holidays. Jo, also dat ass déi nei Rubrik Vakanz doheem. Kann ech nëmme recommandéieren. Ech hat en Trailer, e klengen Intro gesinn op rtl an se hunn mega flott Opname mat Dronen. Sarah freet en Tattoo. Wéi schrecklech fir d'Jippelcher, jo. Jo, dat ass traureg, he? Hien huet sek echt féif, déi selwecht Faarf, ok. Bon, hu mer nach e bëssen Zäit? Jo. Ech erënneren och drun u meng Internetsäit fir déi wou gëschter net do waren, grammaire.lu. Ech hunn elo eng Menübar, da kënnt der hei esou voilà schéin propper erop erof, lénks riets Äech eppes eraussichen. Ech fannen dat super. Wann der zum Beispill hei op Verbe klickt, da kommt der hei bei déi verschidde Rubriken. Déi sinn nach net all ausgefëllt, ech weess. An hei op den Dräieck, da kommt der erëm no uewen. Misst och eng Kéier op Englesch iwwersat ginn an esou weider. Larsol freet mech, Hues du eng kleng gëlle Fra an dengem Haus? Nee, keng gëlle Fra a mengem Haus. D'Katja schreift, Ech war zu Esch-Sauer dëse Weekend, dëse Weekend ass männlech, an schéi Plage mat vill Grillen a vill Steng. Grillen, Barbecue, besser wéi näischt. Jo, 't ass lo net Kitzbühel, 't ass net Saint-Tropez, 't ass net Monaco, 't ass Esch-sur-Sûre, Esch-Sauer. No Longalistmus freet mech, Wou läit Banane Dorada? See Wikipedia Español. An eise Megastar, de Liam ass och hei. Moie Liam, wéi geet et? De Menu Bar wéi am Restaurant Bar, dem Jérôme säin Online Restaurant. Jo, haut gëtt et d'Verben, haut gëtt et d'Prepositiounen, haut gëtt et d'Artikelen. Mat enger klenger Reduktioun. An dann hutt der jo hei exercice.lu an do kënnt der dann kucke goen. Deen Exercice, deen ech haut gespillt hunn, also deen hat mer d'lescht Kéier gespillt, Audioexercice, gréngt Buch, an haut ass Audioexercice Nummer 2, gréngt Buch, a bis elo hu schonn keng Persoun dat gekuckt. Interesséiert kee Mënsch. An hei 12 Leit awer, jo. 4 Leit, 16 Leit, oh dajee alt a bëssen. A vill Leit ouni Masken. Jo Katja, Lëtzebuerg ass Party nonstop. Liam freet, Gutt, a wéi geet et Iech? Boah, lues, ça muss. Dann, wat kënne mer nach e bësselche kucken? Eldoradio. Wat hu mer dann hei am Eldoradio? Santé, 31 Neiinfektioune bei 3.043 Tester, Zeienopruff no Déifställ, Zeienopruff, donc ils cherchent des témoins, they are looking for witnesses après avoir, après un vol, after things got stolen. An 3 presuméiert Drogendealer goufe festgeholl. Soss weess ech hei och, ah, eis Meteo, wat ass haut? Méinden 27 Grad, moar 26 Grad mat e bësse Reen, Mëttwoch 20 Grad, ah, et fält, ok, moar gëtt et e bësse Reen. D'Riserad op der Kinnekswiss, jo. Hei ass nach en Artikel, deen hat de Liam mer haut geschéckt, he. Boma covert Slipknot op der Batterie a gëtt viral. Slipknot, dat ass, wéi nennt een dat, Heavy Metal oder ech weess et och net. Vläicht kucke mer nach eppes iwwer d'Iessen. Waassermeloun, d'Schuel net ewechgeheien. After a theft, jo. Katja, hei, jo, hei an Amerika ass och, muss, must be human nature, jo. Why, why, da-da-da-da-da-da-da, tell 'em it is human nature. Ween huet dat gesongen? D'Schuel net ewechgeheien, d'Schuel, hä, dat ass dat do, dat Gréngt. Don't throw it away. Ooh. Ja. Ja, dat géing elo gutt schmaachen, dat ginn ech zou. Hei, kuck, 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 kuck! Si hunn d'Foto och bei Unsplash. Si maachen alles d'selwecht wéi ech. Hei, ech si jo och bei Unsplash. Do, wéi geet dat scho méi? Do, Unsplash. Hein? An souguer de weltberühmten Eldoradio schafft mat Fotoe vun Unsplash. Dat ass eng gutt Qualitéit. Sou. Why, why? An der gréng-wäisser Schuel stécht nämlech vill méi wéi ee villäicht mengt. There's much more than you might think. More than meets the eye. Michèle schreift, De Michael Jackson huet dat gesongen. De Philosoph Michael Jackson huet dat gesongen. Jo. Firwat? No longer listless, ewechgeheien, to throw away, jo, jeter à la poubelle. An eise Restaurant, an eisem Restaurant muss alles verdaut ginn, esouguer déi schrecklechst Saachen, jo, wéi Pronominalartikelen oder Partitivartik, Partitivpronomen. Ass et groussen Text? Ah, ça va, da liese mer deen, lies ech deen nach e bësse vir. Meng Kamera stéiert, jo, sorry. Virun allem am Summer ass d'Waassermeloun jo e beléifte Snack, populaire. Dat rout Fleesch schmaacht net nëmme lecker, dat soen ëmmer méi Lëtzebuerger, lecker, dat ass awer en däitscht Wuert. Mir missten eigentlech soen, schmaacht net nëmme gutt, mee lecker. Mee ass och voll mat gesonde Vitaminnen. Ah, mat ville, wat ville Leit awer villäicht net bewosst ass, ass datt een d'Schuel vun der Waassermeloun guer net muss ewechgeien, you don't need to throw it away. Genee wéi d'Käre kann een d'Schuel nämlech iessen. Dës enthält vill wichteg Närstoffer, des aliments nutritionnels, déi de Kierper ënnert anerem beim Muskelopbau ënnerstëtzen, zu enger verbesserter Duerchbluddung bäidroen a souguer de Stoffwiessel kënnen ureegen. Stimuler Stoffwiessel. Da, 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 da. Stoffwiessel. De Metabolismus. Jo, also si kënnen dat. De Stoffwiessel. Ech war bei Eldoradio. Si kënnen esouguer de Stoffwiessel ureegen. Wien sech elo freet, wéi een d'Schuel dann am beschten iesse kann, hei e puer Tipps, How can you eat d'Schuel? How do you say d'Schuel op Englesch? D'Schuel. Coquille, Carapace, la peau d'un fruit, the shell. The skin, the peel of a fruit. Jo, hei ass rtl. Do mer, kann ech elo net weisen, well do ass Copyright drop. An hei ass den Eldoradio. Jo, wat kann een da maachen? Hei e puer Tipps. Et kann ee se beispillsweis an e Mixer werfen, werfen, geheien, you can throw them, fir an engem Smoothie ze verschaffen. Et kann ee se awer och einfach zerreiwen a bei eng Zalot bäiginn. Zerreiwen, vous pouvez les frotter, zerreiwen. So you can add it to a salad. An den USA sinn dann och ageluechten oder kandéiert Schuele vun de Waassermeloun immens beléift. Ageluechte Schuelen, what is that? Kandéiert Schuelen. Et gëtt dann och een Trick fir ze erkennen ob eng Waassermeloun zeideg ass, si c'est mûr, if it's ripe. Et heescht hei op d'Optik opzepassen, côté visuel. Eng donkel Schuel déi net méi glänzt ass generell e gudden Indice drop dass d'Fruucht zeideg ass. Donc d'Schuel muss donkel sinn. Si la peau elle est un peu noire foncée, if the skin is a bit dark then it's ok to eat. Zeideg. Wien da léiwer eng séiss Waassermeloun ësst, dee sicht am beschten no enger ronner, gläichméisseger Form, där hir Schuel dann och kleng Rëss an Narben opweist. Ah, si la peau a des petites cicatrices, if there are little scars. Then it's rather sweet, the melon. Ëmsou méi se där nämlech huet, the more she has them, Rëss an Narben, ëmsou méi séiss ass se, the sweeter it is. Plus, plus il y a de cicatrices, plus c'est sucré. Eng wässereg Waassermeloun huet dann am Géigesaz éischter eng oval Form. Ah, dann ass vill Waasser dran. Eng Waassermeloun mat engem intensive Goût erkennt een duerch e ronnen orange Fleck op der Schuel. Dat ass en intensive Goût, wann en orange Fleck, une tache orange. Wann dëse Fleck allerdéngs wäiss ass, weist dat éischter drop hin, dass et net vill Goût huet. Boah, et ass alles iwwersat. Do hutt der et. Full of flavor, little to no taste, white an esou weider. Shiny, not ripe. Smaller webbing, bland. Larger webbing, jo, also si soe webbing, c'est, oui, dat kinn wéi beim Spannennetz, comme une petite toile d'araignée. Mär soen éischter Narben, des cicatrices. Voilà, léif Leit, huet een eng Fro? Ech hoffen dir iesst gäre Waassermelounen. Ech hunn Waassermeloune mega gär, muss ech scho soen. An et ass scho bal nees 10 Auer. Time flies. An dofir. Soen ech iech esou lues Au revoir, hein? An ech wënschen iech nach e schéine gemitterlechen Owend zesumme mat dem Bananneschupp. Heen danzt erëm op der Achterbunn. Voilà, léif Leit, huet nach een eng Fro? Äh. De Ma äh, d'Katja schreift, Op mengem Blog, dat ass eng Positioun, Dativ, hunn ech och Fotoe vun Unsplash geklaut. Also du muss schreiwe Copyright Unsplash an dann Klamer Merci Jérôme Lulling fir d'Iddi. Liam freet, Katja, hunn ech e Recht? Merci. Hunn ech gëschter Merci op Polnesch richteg geschriwwen? Ok. Oder e Geoquiz? Wëlls de Geoquiz spillen? Nach eng Kéier, mir haten eis d'lescht Kéier schéi blaméiert. De Liam freet, Katja, däerfe mir däi Blog kucke goen? Jo, Katja, soll ech eng Kéier Reklamm maache fir däi, fir deng Websäit? Muss mer de Link schécken, da ginne mer kucken. D'Schuel vun der Banann ass och lecker. Artikel an der Guardian. Lo seet jiddweree lecker, dat ass schrecklech. Peel, Candy, Candied Banana Skin. D'Katja schreift, Breaking News hei zu Lëtzebuerg, Waassermelounen. Jo. Breaking News, Exercice.lu, Grammaire.lu. Crazy. You're never gonna survive unless you get a little crazy. Jo, ech hat haut och d'Schuele vum Kiwi giess a vun enger Cornichon. Michèle, ass dat och fir Fraen? Ah, No Longer Listen schreift, net gutt fir Diabetiker, Candied anything, alles mat Zocker, jo dat ass net gutt. An wann d'Schuel vum Kiwi ass horeg, with hairs, ech sinn net brav. Lol, ech kucken nach Lager Webbing muer de Mëtteg, ok. Hey, dat schreift esou vill, Larsol, interessant. Merci Jérôme, gär geschitt. Schéinen Owend, bis muer. Liam, Manchester ass an der Champions League. Au revoir Alexandre, au revoir Kaitlyn, villmools Merci, gär geschitt, bis muer. Au revoir Roberto, schlof gutt. Michèle, gläichfalls, Merci, gär geschitt. Oh, ech weisen dat. Dat ass dem dat ass d'Internetsäit vum Katja, www.katja Ech ginn ech ginn deen ech kann Iech deen och weisen. Ech gi mer mol luussen, wat d'Katja fir eng Internetsäit gemaach huet. Dat ass zwar, also vum Numm hier ass dat net esou einfach ze verhalen. Katja, Wow! Wow! Dat muss mer awer kucken. Däerf ech weisen? Katja, däerf ech hinnen deng Internetsäit weisen? Den Alexandre schreift, Ech hu Cornischongen ëmmer nëmme mat der Schuel giess. Hahahaha. De Liam, Ech hu scho gesinn. Also Katja, däerf ech deng Internetsäit weisen? Ech weisen déi awer elo nach. Du hues jo an den Videochat gemaach, da weisen ech hei eise mega Superstar. Also fir all déi wou d'Katja nach net gesinn hunn, ech maan de Banannejupp ewech. Also een, jo ech däerf weisen, Katja, ech hunn den Ok vum Katja. Net dass elo e Prozess mëss wéinst Copyright Violation. Een, zwee, dräi, tata! Woah, Katja, da man ech mech ewech. Katja, Ciesielska, Independent Director, Home, About, Services, Blog, Contact, net op Lëtzebuergesch. Kuck mol do. Ah, wonnerschéin, alles super, wow, kuck mol hei, voll, wow, faarweg, schwaarz-wäiss, an dat hues du selwer gemaach, kuck mol do, fluent, Englesch, Franséisch, German, Lëtzebuergesch, Polnesch. Featured in Paperjam's 100 Women for Your Board of Directors. Wow! Katja, ech hunn e Weltstar hei bei mär an ech wousst et net. Ganz schéine Blog. Schonn 183 mol gekuckt ginn. Boah, dat ass zwar méi eng Internetsäit, he? Villmools Merci, Katja. Lo explodéiert de Score op denger Internetsäit. You're gonna see, now it will explode. Thousands and thousands, millions! Donald Trump kënnt dech ruffen fir als Advisor. Allez, ech ginn erëm zeréck op meng Achterbunn. Ah, du hues dat awer net alleng gemaach. Ok, ech verstinn. Also nach eng Kéier villmools Merci Katja. Ech loossen ech iech dann, he? Maacht et gutt, bis moar, hoffentlech 21 Auer. An wéi geet dat hei scho méi? Ah, da muss ech hei klicken, jo. Ciao. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay.